Dice, el que descendió, y aquí está hablando de nuestro Señor Jesucristo. Dice, el que descendió es el mismo que también subió por encima de todos los cielos para llenarlo todo. Léelo, por favor. Colui che è disceso è lo stesso che ha salito al di sopra di tutti i cieli, affinché riempisse ogni cosa. ¿Se han dado cuenta que cielos está en plural? Vi siete resi conto che Cielos cieli está en è in plural. plurale? No hay solo un cielo. Non c'è solamente un cielo. Bueno, no vamos a hablar de eso ahora. Quello, non parleremo di quello oggi. Verso 11, y él mismo constituyó a unos apóstoles, a otros profetas, a otros evangelistas, a otros pastores y maestros. È lui che ha dato alcuni come apostoli, altri come profeti, altri come evangelisti, altri come pastori e dottori, A fin de perfeccionar a los santos per il perfezionamento dei santi, para la obra del ministerio, in vista dell'opera del ministero para la edificación del cuerpo de Cristo. e dell'edificazione del corpo del Cristo. Este es nuestro trabajo, E questo è il nostro lavoro, que la iglesia pueda cumplir la obra del ministerio. che la Chiesa possa compiere l'opera del ministero. ¿Cuál es esa obra del Qual ministerio? è questa opera del ministero? Predicar el evangelio Predicare y l'Evangelo hacer e discípulos. fare i discepoli. Ahora, debemos tener la capacidad de relacionarnos bien en la iglesia Dobbiamo avere la capacità di relazionarci bene nella Chiesa, para que el pastor tenga una buena relación con sus ovejas. perché il pastore possa avere una buona relazione con la Chiesa. Necesitamos tres cosas básicas. Abbiamo bisogno di 3 cose basilari. Realmente estas tres cosas In realtà queste 3 cose sirven para todo tipo de relación. servono per qualunque tipo di relazione. Número uno, el amor. Numero 1 è l'amore. Para que haya una buena relación entre el pastor con sus ovejas, Perché possa avere una relazione tra il pastore e le sue pecore, se necesita amor. ci vuole amore. El pastor debe amar a sus Il ovejas pastore deve amare le sue pecore y las ovejas deben amar a su pastor. e le pecore devono amare al suo pastore. Cuando hablo de amor, Quando io parlo di amore, no estoy hablando necesariamente de cosas blandas, suaves y bonitas. non sto parlando esattamente di cose blande, belle. El amor leggere. implica también severidad. L'amore implica anche la severità. El amor implica corrección. L'amore implica correzione. Porque te amo Perché ti amo y estás andando mal, e stai andando male, te corrijo. ti correggo. Porque te quiero ayudar. Perché ti voglio aiutare. Cuando te corrijo, Quando io ti correggo, no es porque quiero fregarte la vida. non è perché io possa darti fastidio. Sí, no es porque quiero fastidiarte. Non è che voglio infastidirti. Es porque quiero ayudarte. È perché io voglio aiutarti. El amor L'amore implica implica ser flexible, essere flessibile, saber cuándo ser flexible sapere quando essere flessibile y cuándo ser rígido. e quando essere rigido. ¿Sí me entiende? Mi capite, no? Porque a veces cuando se corrige a alguien, Perché a volte quando si corregge qualcuno, dicen los pastores no nos quieren, dicono loro, i pastori non ci vogliono, se resienten, si se ponen risentono, mal, como niños. diventano come bambini. Yo he conocido personas Io ho conosciuto tante persone, que me dicen, yo ya me fui de mi iglesia. io sono andato nella mia chiesa Y le digo, ¿y por qué te fuiste de e la io le iglesia? chiedo, perché sei andato alla chiesa? Porque un día estuve enfermo, Perché un giorno sono stato malato ni la pastora ni el pastor me visitó. e il pastore e la pastora mi sono venuti a trovarmi. Y yo le digo, por eso te has ido de la E io le iglesia. dico, per quello ti sei andato dalla chiesa? Y le digo, ¿tú formas parte de un grupo pequeño? E io le chiedo, tu sei parte di un gruppo piccolo? Ay, no, es que no puedo. No, perché io non posso. Porque non, no puedo participar en un grupo pequeño por esto y por esto. non riesco a partecipare per tante altre cose. Entonces yo le digo, si tú hubieses estado en un grupo pequeño, Allora io le dico, se tu avessi
fossi stato in un gruppo y piccolo cuando te pusiste mal, e quando sei stato male, tu líder lo hubiera sabido il tuo leader lo avesse saputo y el líder hubiera comunicado al pastor e il leader comunicava al pastore y se podría orar por ti o se podría hacerte e una si visita. poteva orare per te Ahora, no necesariamente el pastor tiene que visitar a todos los enfermos de la iglesia. e non necessariamente il pastore deve visitare a tutti i malati della Cuando la chiesa. iglesia es pequeña se puede, Quando la chiesa è piccola si può, pero cuando ya son 100, 200, però 500, quando già sono 100, 200, 500, imagínense. immaginatevi. Por eso existen líderes. Per quello che esistono i leader. Cuando un líder te visita, Quando un leader ti fa una visita, es como si el pastor te visita, è come se il pastore ti stesse visitando. porque lo representa. Perché lo rappresenta. Autoridad en cadena. Autorità in catena. Entonces, lo primero que se necesita Allora, la prima cosa che abbiamo bisogno para que haya una buena relación perché possa avere una relazione entre el pastor con sus fra ovejas il pastore e le sue pecore es el amor. è l'amore. El amor siempre motiva L'amore sempre motiva a servir con una actitud correcta. a servire con un'attitudine corretta. Entonces nosotros les servimos a ustedes Allora noi serviamo a voi, alle pecore, y ustedes también sirven al e pastor. voi pecore servite anche al pastore. Y no hay una actitud incorrecta E non c'è un'attitudine scorretta, porque hay amor. perché c'è amore. Número 2, comunicación. Numero 2, comunicazione. Para que haya una buena relación Perché possa avere una buona se relazione necesita una comunicación. abbiamo bisogno di comunicazione. No callar algunas cosas. Non stare zitto. Ahora, algunas cosas que se callan, Allora, ci sono delle cose che si possono que no se dicen, tacere, non si può dire, afectan al cuerpo. affetta il corpo. Uno se hace daño Uno si fa male y muchas cosas no se e arreglan. molte cose non si trovano arregla. soluzione Exacto, simplemente porque no se han dicho. perché semplicemente non l'hanno detto, non l'hanno manifestato. Así que comunicación es importante. Così che comunicazione è molto importante. En el latín, Nel latino, comunicación comunicazione significa significa tener las cosas en común. avere le cose in comune. Lo que la Biblia dice, Quello che la Bibbia dice, un mismo sentir. un stesso sentire, Habla de una sola visión parla di una sola visione y todos trabajando e tutti lavorando para alcanzar esa visión. per raggiungere quella visione. Entonces, para que haya un mismo sentir en la iglesia, Allora, perché possa avere un stesso sentire nella se Chiesa, necesita comunicación abbiamo bisogno di comunicazione entre el pastor y las ovejas, tra il pastore e le las pecore, ovejas con el pastor le pecore con il y pastore comunicación entre ustedes también. e comunicazione anche fra di voi pecore. Y número 3, E numero 3, responsabilidades mutuas. responsabilità. Responsabilidades mutuas. Responsabilità mutua. El pastor tiene sus Il responsabilidades pastore ha le sue responsabilità y las ovejas tienen sus e le responsabilidades. pecore hanno le sue responsabilità. Cuando cada uno cumple su función, Quando ognuno compie la sua funzione, no por presión, no por obligación, non per pressione no es por obligación, né per obbligo, es de manera espontánea. e di un modo spontaneo. Entonces la relación se hace fuerte. Allora la relazione si fa forte, si fortifica. Qué feo es un pastor tener que estar diciendo, ya mira esto. Che brutto è vedere un pastore stare a dirle, no? Diciendo, Pregarle. ya, ¿cuándo vas a hacer esto? O quando lo fai questo. ¿O por qué no lo haces? O quando lo fai. No. Es mejor que la gente voluntariamente decida servir al Señor. È meglio che la gente volontariamente decida prendere questa decisione di servire al Signore. Cuando hablamos de un pastor, Quando parliamo di un pastore, tenemos que entender abbiamo bisogno que Dios capire es nuestro gran pastor. che Dio è il nostro grande pastore. El Salmo 23, Il Salmo 23, el verso 1, versetto 1, la Biblia dice que Jehová es mi pastor la Bibbia dice che Geova è il mio pastore y nada me faltará. e non mi manca nulla. La figura pastoral La figura pastorale inicia en Dios. inizia in Dio. Él es nuestro pastor. È Lui il nostro Es pastore. más, la Biblia dice que Jesucristo es el príncipe de los pastores. E la Bibbia dice che Gesù Cristo è il principe dei pastori. Entonces, tenemos que entender que Dios es el gran pastor de la iglesia. Allora noi dobbiamo capire che il Dio è il gran pastore della Chiesa.
Y en las iglesias locales e nelle chiese locali debemos seguir el modelo dobbiamo seguire il modello del pastorado de Jesucristo. del pastorato di Gesù Cristo. Ahora, cuando uno va a la Biblia, Allora, quando uno va alla parola, se va a dar cuenta si rende conto que en el Nuevo Testamento che nel Nuovo Testamento hay tres ci formas sono tre forme de llamar a los di pastores. chiamare i pastori. Primera de Pedro, In prima di Pietro, capítulo 5, capitolo vamos a 5, ver del verso 1 en adelante. prima di Pietro, Capítulo 5, del 1 en adelante. Dice, ruego a los ancianos que están entre vosotros, apacentad la grey de Dios. Ese es el texto 1, ¿verdad? capitolo 5, versetto 1. 1, a ver. Y cuando aparezca el príncipe de los pastores, vosotros recibiréis la corona incorruptible de gloria. ¿Lo lees, por favor? Allora, prima Pietro 5, 1. Sí, ¿qué dice? Esorto dunque gli anziani Ajá. che sono tra di voi, io che sono anziano con loro e testimone delle sofferenze di Cristo, e che sarò pure partecipe della gloria che deve essere manifestata. Verso 2. Pasciate i greggi di Dio che è tra di voi, sorvegliandolo non per obbligo, ma volenterosamente secondo Dio, non per vile guadagno, ma di buon animo. Verso el que sigue. Il 3, non come dominatori di quelli che vi sono affidati, ma come esempi di greggi. E quando apparirà il supremo pastore, riceverete la corona della gloria che non appacisce. Muy bien, lo que yo he leído es un resumen del verso 1 al 4. Primero le dice, ruego a los ancianos, y luego dice en el verso 3, si no me equivoco, cuando aparezca el príncipe de los pastores, Il principe dei pastori. entonces está llamando a los ancianos, los llama pastores. Allora sta chiamando agli anziani pastori. Pero también la Biblia llama obispos a los Però pastores. li chiama anche obispi, no? Obispi ai pastori. Hechos 20, 17. Andiamo a Vamos a ir al libro de los Hechos, al capítulo 20. Atti 20. Hechos, capítulo 20. Y vamos a leer del verso 17 en adelante algunos. Del versetto 17 in avanti. Dice, enviando pues desde Mileto a Éfeso, hizo llamar a los ancianos de la iglesia. Da Mileto mandò a Efeso a chiamare gli anziani della chiesa. Cuando vinieron a él, les dijo, Quando giunsero da lui disse loro: vosotros sabéis cómo me he comportado entre vosotros en el tiempo desde el primer día que llegué a Asia. voi sapete che in quale maniera dal primo giorno che giunsi in Asia, sirviendo al Señor con toda humildad, con muchas lágrimas y pruebas que me han venido por las acechanzas de los judíos. mi sono sempre comportato con voi, servendo il Signore con l'umiltà e con le lacrime tra le prove venutemi delle insidie dei giudei. El verso 28 quiero leerlo. Dice, por tanto, ahí mismo, Hechos 20, 28, por tanto, mirad por vosotros y por todo el rebaño en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos para apacentar la iglesia del Señor. Badate a voi stessi e a tutti i greggi, in mezzo al quale lo Spirito Santo vi ha costituiti vescovi per pascere le chiese di Dio, che li ha acquistati con il proprio sangue. Entonces, cuando ustedes vean en la Biblia, Allora, quando voi vedete nella Bibbia ancianos, anziani, pastores pastori y obispos, e obispi, significa la misma persona. significa la stessa persona. Son tres formas diferentes Sono tre modi diversi de llamar a los di pastores. chiamare i pastori.
Ahora, ¿quién pone pastores? Allora, chi è che chiama i pastori? Muchos piensan que un instituto bíblico llama a los Molti pastores. pensano che un istituto biblico chiami i pastori. Muchos piensan que porque estudiaron en el seminario bíblico, Molti pensano che perché studiarono in un seminario biblico se gradúan como pastores, sono graduati come pastori, no? pero el llamamiento es divino. Però il chiamato è divino. Ningún ser humano tiene la capacidad de llamar al ministerio a otro. Non c'è un essere umano che ha la capacità di chiamare al ministero A un'altra otra persona. Yo he visto que a veces algunas personas, Ho visto che a volte qualche persona, algunos líderes en la iglesia, qualche leader nella chiesa, dicen, te voy a impartir el ministerio. dicono ti imparto il ministero. Cuando yo imponga mis manos sobre ti, Quando io imponga le mani su te di voy a te, transmitir el ti ministerio trasmetterò apostólico. il ministero apostolico. Pero eso no es Però cierto, quello non è vero, porque quien llama al perché ministerio chi chiama al ministero no es el hombre, non è l'uomo, es Dios. è Dio. Es Dios quien llama, È Dio che chiama, porque es la unción de Dios perché è la unzione di Dio sobre la vida de la gente. sulla vita della gente. Entonces, ¿quién llama, quién pone a los pastores en la iglesia? Allora chi chiama e chi mette i pastori alla chiesa? Hechos 20:28. Quiero Andiamo a Atti 20:28, el mismo texto que hemos leído. 20, del versetto 20 al 28. Dice, por tanto, mirad por vosotros. Ojo, es interesante que el apóstol Pablo le está hablando a los pastores de la iglesia. È interessante che l'Apostolo Paolo parla ai pastori della Chiesa Y le dice, por tanto, miren por ustedes mismos. Lo que está diciendo es, cuídense ustedes. Es Hechos 20:28. Dice, miren por ustedes mismos. O sea, está diciendo, no se descuiden ustedes, no descuiden su salud, no descuiden su familia, no descuiden su vida, no descuiden. Ustedes deben estar bien. Voi dovete stare bene. Cuando un pastor está bien, Quando un pastore sta bene, la iglesia está bien. la Chiesa sta bene. Cuando un pastor está mal, Quando un pastore sta male, y no estoy hablando de pecado, io non sto parlando di peccato, estoy hablando de que está mal sto parlando di chi sta male económicamente, economicamente, de salud. di salute. Es difícil È molto difficile que un pastor ministre che bien a su un iglesia. pastore ministri bene alla sua Chiesa. Cuando le falta el dinero Quando le manca il dinero para comprarle ropa a sus hijos, per comprare la para la mandar roba al da vestire colegio a ai los figli, chicos, per mandarli a scuola, para dinero para de vez en cuando ir a comer a un il restaurante, dinero per andare a mangiare a un ristorante, o porque vienen los o recibos perché arrivano le bolette de casa di casa y no hay cómo pagar esos e non recibos. c'è come pagare questi. Es difícil que un pastor Boleto. pueda ministrar bien È molto difficile che un pastore possa amministrare bene cuando le falta el dinero. quando le manca il dinero. Porque aunque esté predicando, va a estar pensando, uy, el Perché recibo de quando luz, sté predicando lui penserà sempre tengo que pagar la nelle recibo de bollette de la di casa. energía eléctrica. o anche della luce. Bueno, aquí el consejo de las escrituras es, por tanto, miren por vosotros. Qua il consiglio delle scritture dico, pertanto guardate Por ustedes mismos. per voi stessi, Porque le está diciendo, ustedes tienen que estar bien. voi dovete stare bene. Dice, y luego dice, y por todo el rebaño. E poi dice, e per tutta la grey. Lo que está diciendo Quello che sta dicendo es que primero, è per prima cosa, pastores, i pastori, miren por ustedes mismos. guardate per voi stessi, Porque si ustedes están bien, perché se voi state bene, la iglesia va a estar bien. la Chiesa starà bene. Qué triste es ver líderes con necesidades. Che triste vedere dei leader che hanno tanto bisogno. Hace algunos años atrás Qualche anno indietro se pensaba si pensava que los pastores debían ser pobres. che i pastori dovevano essere poveri. Ahora ya como que se han ido al otro extremo. Adesso si sono andati agli altri Como que estremi, los pastores deben ser ricos. che tutti i pastori devono essere ricchi, Ni lo uno ni lo otro. né da una parte né dall'altra, Porque la Biblia dice perché la Bibbia dice que Dios sí se alegra che Dio si rallegra en la prosperidad de sus nella siervos. prosperità dei suoi Pero servi. ser próspero Però essere prospero no significa non significa necesariamente necessariamente ser rico. essere ricco.
¿Cuántos creen que Jesús era próspero? Quanti credono che Gesù era prospero? Pero Jesús no era rico. Però Gesù non era ricco, Tampoco era pobre, non era neanche povero, pero tampoco era rico. però neanche ricco, Pero sí fue próspero. però sì è stato prospero. ¿Qué significa ser Cosa próspero? significa essere prospero? Tener todas mis necesidades suplidas. Avere tutti i miei bisogni Suplidas, llenas. piene, Pero tener algo más. però avere qualcosa in più, Tener de más. avere di più, Ser próspero essere prospero es tener de más. è avere di più. ¿Por qué? Perché? La Biblia lo llama sobreabundancia. Perché la Bibbia lo chiama sovrabbondanza, Para poder bendecir a otros. per riuscire a benedire altri. Porque si no tienes ese de más, Perché se non hai quel in più, ¿cómo bendices a come otros? fai a benedire altri? ¿Sí me entienden? Mi capite, no? Ahora, y mucha gente pensaba que el pastor debería vivir pobre, E molta gente pensava che il pastore dovevano vivere poveri, porque pensaban que eso es ser humilde. perché pensavano che quello è essere umile. Ahora, el texto dice de Hechos 20-28, Allora il testo dice, Hechos capítulo 20, verso 28. Atti capitolo 20, versetto 28. Por tanto, miren por ustedes mismos, pastores. O sea, no se descuiden, no descuiden su vida, no descuiden su familia. Es el verso 28 de Hechos capítulo 20. Y dice, y por todo el rebaño en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos para asentar la iglesia del Señor, la cual él ganó por su propia sangre. Ahora, quiero enfatizar el texto que dice en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos. Si lo lees por favor ese pedacito. Sì, badate a voi stessi e a tutto il grey, in mezzo al quale lo Spirito Santo vi ha costituiti vescovi. Ahí nomás. Ahora, ¿quién llama a los pastores? Allora chi è che chiama i pastori? ¿Quién pone a los pastores? Chi mette i pastori? El texto dice que es el Espíritu Santo. Il testo dice che è lo Spirito Santo. Ahora, esto puede sonar un poco etéreo. Esto puede sonar un poco raro, Questo extraño. può suonare un po' strano, raro, En la iglesia del Señor, però nella Chiesa del Signore todos somos guiados por el Espíritu tutti Santo. siamo guidati per lo Spirito Santo. Aunque vivimos en este mundo natural, Anche se abitiamo in questo mondo naturale, nosotros como hijos de Dios, noi come figli di Dio, como ciudadanos del reino de Dios, come cittadini del regno di Dio, vivimos en base a principios espirituales. viviamo in base a principi Y spirituali. todo lo que sucede en nuestra E vida tutto quello che succede nella nostra vita son cosas espirituales. sono cose spirituali. Tú piensas Tu pensi que tu hijo está en contra de ti, che tuo figlio è incontro tuo, pero no es tu hijo. però non è tuo figlio. Son influencias Sono influenze del mundo, del mondo, a veces de espíritus, a volte dei spiriti que se han metido en su mente. che si mettono, che si mettono Están nella sua influenciando su mente, vida che influenzano la sua vita para que esté en contra tuya. che possa stare in contra tua. Pero no es tu hijo. Però non è tuo No debes figlio. luchar con tu hijo. Non devi lottare Él con no tuo es figlio. tu enemigo. E lui non è il tuo nemico. Son las influencias que él ha dejado entrar a su mente. Sono le influenze che lui stesso Los pensamientos humanos, ha lasciato entrare alla sua mente. I las pensieri filosofías umani, le humanas filosofie umane que lo hacen pensar che, así. che le fanno pensare quello. Tu esposa no está en contra tuya. Tua moglie non è in contro tuo. Es que puede ser E può darsi que haya concebido otros pensamientos che ha messo nella sua mente altri pensieri y por eso es que discuten e tanto. per quello che discutono. Así que no tanto. pelees con tu esposa. Così che non devi besticciare con tua moglie. Ahora, muchas cosas que pasan en nuestras vidas, Allora, molte cose che succedono nella nostra vita, yo diría todo lo que sucede en nuestra io vida, direi tutto quello che succede nella son nostra cosas vita espirituales sono cose spirituali. y a veces tratamos de resolverlo A volte cerchiamo di risolverlo con cosas naturales. con le cose naturali. La mejor forma de ganar una batalla espiritual, Il miglior modo di vincere una battaglia spirituale, primero es en oración, la prima cosa è l'orazione. orando al Señor, Orando intercediendo al por esa Signore, persona. intercedere. Y la segunda E la seconda es andar en amor. è andare in amore. El amor siempre vence.
L'amore sempre vince. Es el arma infalible del cristiano. L'arma infallibile del cristiano. Si alguien está en contra tuya, Se qualcuno è in contra tua, no tienes que estar de acuerdo, non devi essere d'accordo, pero sí amarlo. però devi amarlo. Y eso siempre gana. E quello sempre vince. Muy bien. Entonces, el ministerio pastoral Il ministero pastorale es puesto por el Espíritu Santo. è messo per lo Spirito Primera Santo. Tesalonicenses 2:4. Prima Tessalonicesi 2:4. 2:4. Dice, al contrario, si hablamos es porque Dios nos aprobó y nos confió el Evangelio. Solo hasta ahí, solo la primera parte. Ma come siamo stati approvati da Dio, che ci ha stimati tali da poterci affidare il Vangelo. O sea, Dios nos ha aprobado, Dios Ah. nos ha llamado y Dios nos ha confiado su palabra. Allora Dio ci ha chiamati, ci ha confidati la sua parola. Y el otro texto es Efesios 4:11. L'altro testo è Efesini. Solo lo voy a decir porque ya lo hemos leído. Y él mismo constituyó E lui stesso ha costituito algunos apóstoles, qualcuno apostoli, algunos profetas, profeti, algunos evangelistas, qualcuno evangelisti, pastores y maestros, pastori, maestri, a fin, affinché o sea, con el propósito con il proposito de edificar a los di santos. edificare i santi. Esa es nuestra función, E quella è la nostra edificarlos a funzione, ustedes. edificare a voi. ¿Cuáles son los atributos de un pastor? Quali sono gli attributi di un pastore? En 1 Timoteo capítulo In 3, prima Timoteo capitolo 3, versos del 1 al 7, prima Timoteo capitolo 3, en casa lo leen, ¿ya? lo leggete a casa. Y el otro texto es Tito 1 del 5 al 9, L'altro testo è Tito 1, del 5 hasta el 9. dal 5 al 9. Y voy a leer los atributos que un pastor debe tener. Primera Timoteo 3 del 1 hasta el 7 y el libro de Tito capítulo 1 del verso 5 hasta el 9. Leggerò tutti Y en estos dos textos e in questi due testi he podido encontrar 25 atributos de un pastor. sono riuscito a trovare 25 attributi dei pastori. Número 1, un pastor debe ser irreprensible. Numero 1, un pastore deve essere irreprensibile. No significa perfecto, Non significa perfetto, no significa que nunca se equivoca. non significa che non si sbaglia mai. Aquí está hablando de su carácter, Qua parla del suo carattere, de su madurez. della sua maturità. Irreprensible Irreprensibile quiere decir vuol dire que aunque se equivoca, che anche se si sbaglia se corrige, si può correggere, reconoce su error, riconosce il suo, sabe pedir perdón. sa chiedere perdono Y después que ha arreglado el problema, e dopo che ha risolto il problema es irreprensible. è ¿Sí me irreprensibile. entiende? Irreprensible no significa alguien que nunca se equivoca. Irreprensibile non significa di qualcuno che non si sbaglia mai, Es alguien que aunque se equivoca, è qualcuno che si sabe sbaglia, reconocer y pedir sa perdón. riconoscere e chiedere perdono, Sabe arreglar el problema con Sa- humildad. sa risolvere il problema con umiltà. Entonces es irreprensible. Allora è irreprensibile, Porque después que se arregla, perché dopo che hai risolto il ya no problema tienes que estar una vez más insistiendo en el non error. devi stare lì a insistere con la stessa cosa. Número 2, marido de una sola mujer. Numero 2, marito di una sola moglie. No voy a entrar en detalles en esto porque es obvio, se entiende. Non entrerò in dettagli in questo perché è ovvio, si capisce. Está hablando de la fidelidad en la relación matrimonial. Sta parlando della fedeltà della relazione matrimoniale. Número 3, Numero 3, sobrio. essere sobrio. ¿Qué es ser sobrio? Es Cos'è ser essere sobrio? equilibrado y estable. Essere equilibrato e stabile. Sobrio es lo opuesto a ebrio. Sobrio è l'opposto a Ebrio. Ubriaco. Ubriaco. Sobrio, o sea, un borracho Un no tiene control a veces, ¿no? un ubriaco No tiene control, es un sinvergüenza. non ha controllo, è un senza vergogna.
Pero alguien sobrio Però qualcuno sobrio es equilibrado, è equilibrato, es estable, è stabile, tiene límites. ha dei limiti. Uno cuando está sobrio Uno quando è sobrio sabe qué hacer sa cosa fare y qué no e hacer. che cosa non fare. Y aunque hace algo incorrecto, E anche se fa qualcosa di sabe scorretto, que es incorrecto. sa che è scorretto. Número 4, Numero 4. prudente. Prudente. Ser prudente es ser cuidadoso Essere prudente è essere meticuloso con sus palabras con le sue parole y con su conducta. e con la sua condotta. Ahora, en la iglesia yo he visto mucha imprudencia, ¿sabes? Allora, nella Chiesa io ho visto molta imprudenza, Aún en los ministerios. anche i ministeri. Número 5, decoroso. Numero 5, decoroso, Tiene que ver con el respeto, ha da vedere con il rispetto, pero también però anche tiene que ver también con su apariencia personal. ha da vedere con la sua apparenza personale. Ser decoroso es ser limpio. Essere decoroso è essere limpio, Ahora, uno como pastor, como essere líder, pulito. uno como pastor Uno come pastore debe bañarse. deve farsi il bagno, deve essere pulito, Porque si vas a darle un abrazo a alguien, perché se deve andare a darle un abbraccio a qualcuno, va a salir otro tipo de unción de las tinieblas. uscirà altri odori un po' rari Que va a ahuyentar a la oveja. e farà spaventare la pecora. Entonces, el decoro tiene que ver con todo. Il decoro ha da vedere con tutto, Lo que tiene, con todo lo relacionado a la limpieza. con tutto quello che si riferisce alla pulizia, Físicamente, fisicamente, pero también espiritualmente. anche spiritualmente. Porque la Biblia habla de adornos espirituales Perché la también. Bibbia parla di adobi spirituali Y habla de nuestro carácter, ¿no? e parla tanto del nostro carattere. La madurez La maturità adorna tu personalidad. adoba la tua personalità. Son esos detallitos de madurez que tú lanzas a la gente. Sono quelli dettagli di maturità che tu lanci alle persone. Número 6, hospedador. Numero 6, Hospedador, o sea, alguien que da hospedaje, ¿no? Tiene que ver con la amabilidad. ha a che vedere con la amabilità, la gentilezza, Exacto, ayudar a otras personas. aiutare altre persone. No está diciendo Non dice que un pastor che un pastore debe hospedar en su casa deve ospedare in casa sua a todos a tutti o a quien lo necesite. o a chi lo ha bisogno. Yo conocí un amigo, Io conoscevo un amico, un pastor, un pastore, que vino alguien de la calle che è arrivato qualcuno della que no strada, tenía dónde vivir che non aveva dove andare y parece que ya había visitado otras e iglesias sembrava che già lui fosse andato a altre chiese, porque dijo un pastor debe ser hospedador perché dice no, un pastore deve essere ospedale y le dijo que no tenía dónde vivir y que si podía vivir en su casa. e le ha detto Por un che lui tiempo. non aveva dove andare e che si poteva abitare in casa sua. per El un pastor tempo. le dijo, sí, bueno, ahí tengo un espacio para ti. E il pastore le ha detto sì, ho un spazio per te, Pero a la primera ocasión però alla prima occasione cogió muchas cosas y era un ladrón, robó prendió en casa. tante cose e in realtà era un ladro, prendió tante cose. Era un ladrón que conocía la Biblia. È un ladro che conosceva la Bibbia. Proprio lo usaba para Sí, el lavoro. sí, realmente estaba entrando a su trabajo. Muy bien, número 7, Número apto 7. para enseñar. Pronto per insegnare. Estamos viendo los atributos de un pastor. Stiamo guardando